เดือน 9 วันที่ 26 2026 Visalia, California chehˇ ve neˇ chi lo, North Carolina lo, ngaˬ naˍ teˇ hpaˍ chehˇ lo ca piˇ leh, ngaˬ naˍ hpaˇ mawˇ shaˍ meuˍ shiˍ ve leh cuˇ tuˬ lo, kehˬ lo lo ca giˇ leh chi lo, ka tiꞈ cawˇ miˬ ngawˬ leh ka tiꞈ cawˇ miˬ keˬ ngawˬ shaˍ mehˍ. Hkawehˇ miˬ g'aꞈ liˇ hkeh leh, kehˬ shehˆ bawˬ ve nyi ma-oˬ, ve cawˬ bawˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ liˇ hkawꞈ miˇ bawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ve cawˬ bawˬ cawˬ mvuhˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ liˇ cawˬ miˬ ve a-oˬ, kawˇ nyi ma-oˬ leh teˇ g'aˇ hk'oˆ bawˬ g'a liˇ shu ve a leh, chi nyi ma doˬ teˇ g'aˇ leh hkawꞈ miˇ bawˬ cawˬ leh kehˬ ve a leh, kawˇ nyi kuˬ nyiˇ teˇ kawˇ nyi bawˬ liꞈ maˇ hpu ve a leh, chi nyi bawˬ ceh nyi teˇ a liˇ chi nyi liꞈ maˇ ceh ve a leh, nyi daꞈ oˇ yaˇ nyi bawˬ maˇ lo gaˬ e leh, ha daꞈ yaꞈ ha liˇ bawˬ maˇ lo gaˬ e leh, ve sheˍ nyi nya, uˉ ciˇ cawˬ mvuhˇ miˬ taiˍ awˬ piˍ tawˇ teˇ hpawˇ maˇ lo gaˬ e dawˇ mehˍ. Laˇ ciˇ leh cawˬ miˬ miˬ tehꞈ uˉ piˍ tawˇ bawˬ teˇ miˬ maˇ lo gaˬ e leh, uˉ ciˇ kehˬ maˇ bawˬ suhˍ miˬ maˇ lo gaˬ e doˬ. Laˇ ciˇ leh lawˬ maˇ suhˍ ceh liˇ bawˬ maˇ lo gaˬ e dawˇ mehˍ. Uˉ ciˇ hk'aw nyi hk'aw bawˬ suhˍ suhˍ hk'aw tawꞈ maˇ dawˇ hk'aw miˇ cawˬ leh ngeh uˉ hk'aw miˬ zuhꞈ liˇ bawˬ hk'aw shaˍ maˇ dawˇ mehˍ. Kuˬ shuˉ kuˬ shaˍ bawˬ yiˬ kiˬ dawˇ vaꞈ hk'e liˇ kaꞈ daꞈ liˇ bawˬ yiˬ kiˬ maˇ dawˇ mehˍ. Tuˬ hpaˇ hk'aw uˉ shuˉ nawˬ baˬ liˇ hk'aw miˇ g'a liꞈ hkeh lo gaˬ liꞈ, nyi daꞈ oˇ yaˇ nyi bawˬ maˇ lo gaˬ e leh, ha daꞈ yaꞈ ha liˇ bawˬ maˇ lo gaˬ e leh, tuˬ hpaˇ nawˬ maˇ bawˬ ve geh g'a liˇ shu lo gaˬ e lo, nawˬ maˇ uˉ hpaˇ ceh kehˬ bawˬ g'a liꞈ hkeh ve a leh, uˉ ciˇ kehˬ maˇ bawˬ suhˍ miˬ maˇ lo gaˬ e lo, laˇ ciˇ leh lawˬ maˇ suhˍ ceh maˇ lo gaˬ e mehˍ. Suhˍ bawˬ suhˍ suhˍ diˍ faˍ liˇ bawˬ kawꞈ k'aw doˬ. Ve sheˍ nyi nya, kawˇ nyi a suhˍ hpaˍ shuˉ kuˬ piˍ maˇ ve, uˉ ciˇ hk'aw uˉ cawˬ leh nyi lo gaˬ e ve, suhˍ cawˇ hk'aw tawꞈ maˇ lo gaˬ e ve, hk'aw uˉ mvuhˇ k'aw awˬ suhˍ ngaˇ hk'aw diˇ jaˇ doˬ hk'aw miˬ zuhꞈ liˇ hk'aw shaˍ maˇ lo gaˬ e ve, hk'aw miˬ k'aw uˉ vaꞈ ngaˇ bawˬ hk'aw haw haw mehˍ. Ha suhˍ hpaˍ shuˉ kuˬ piˍ maˇ doˬ, a nawˇ baˬ hk'e liˇ bawˬ kaꞈ piˍ maˇ lo, miˬ lawˇ hk'aw uˉ lo, miˬ lawˇ hk'aw miˬ maˇ doˬ leh, uˉ ciˇ hk'aw uˉ nyi hk'aw bawˬ piˍ luˇ hk'aw diˇ diˇ hk'aw miˬ piˍ kuˉ bawˬ hk'aw haw haw mehˍ. Hpaˍ ve hk'aw diˇ diˇ oˬ taˍ suhˉ hk'aw haw haw mehˍ. Uˉ ciˇ miˬ taiˍ bawˬ miˬ tehꞈ teˇ mvuhˇ maˇ lo gaˬ e mehˍ. Laˇ ciˇ hk'aw miˇ bawˬ cawˬ leh ngeh lo gaˬ e ve, lawˬ maˇ suhˍ ceh maˇ lo gaˬ e ve, hk'aw cawˬ leh shu kehˬ maˇ bawˬ suhˍ miˬ maˇ doˬ, hk'aw piˍ luˇ hk'aw maˇ k'ai e lo, hk'aw miˬ piˍ kuˉ bawˬ hk'aw maˇ ceh doˬ mehˍ. Suhˍ bawˬ ceh leh oˬ diˍ faˍ liˇ bawˬ ceh leh a doˬ, piˍ cawˬ hk'aw ve teˇ hpaˍ oˬ ngeh cawˬ liˇ hk'aw miˇ ve teˇ hpaˍ oˬ, teˇ cawˇ nehˬ kaꞈ hpawˇ ve kaˇ laˇ laˇ kaˇ laˇ laˇ leh teˇ cawˇ nehˬ teˇ kehˬ k'oˆ ve daꞈ jaˇ bon uiˍ jaˇ.